guys, assalamualaikum, welcome back to my channel Ida Kosmesati channel. Oke guys, di kesempatan kali ini aku mau unboxing barang lagi, barang online. Sekarang kan lagi marak-maraknya tuh belanja online karena corona. Ada dua, jadi kita buka sama-sama ya. Oke guys, aku mau cari silet dulu, tunggu aku ya, jangan kemana-mana. Oke guys, sekarang siletnya udah temu, kita buka ya. Kalau nggak salah minuman serbuk dari apa ya, kalau beli ini memang harus di unboxing, memang harus dibuat video unboxing. Takutnya kalau rusak mereka nggak mau ganti. Kita harus buka dulu sih. Buka ini. Nah, sudah terbuka. Ini guys, aku minum ini nih, Dupi. Ada petunjuknya. Tapi aku udah minum ini, kayaknya aku udah perlu lagi baca-baca nih. Aku udah minum ini selama sudah 3 kali ini kayaknya ya, 3 atau 4 ya, lupa. Tidak perlu lagi baca. Nah, ini guys untuk ya wanita-wanita lah ya. Buka lagi ya biar tahu isinya. Dibuka aja bisa. Tuh masih disegel tuh, asli ya. Ini remote ini adalah minuman serbuk rasa blueberry. Minuman serbuk rasa blueberry buat apa ya, sini nggak ada tutorialnya ya. Di sini juga ada cara penyajiannya. Tengok isinya ya, ini sangat membantu banget loh. Tadinya kan karena sering pakai hijab, rambut aku sering rontok ya. Semenjak aku minum ini, rontoknya sangat berkurang. Bahkan sekarang tidak rontok lagi. Nah, seperti ini isinya. Saya pakai sasetan ini ya. Minumnya 1 hari 2 kali, kalau bisa pagi dan malam hari kalau mau tidur.
Ini rasa strawberry. Udah merasakan banget dong ini manfaatnya minum ini. Rambut aku yang tadinya suka rontok sekarang udah nggak lagi. Terus pula ke kulit wajah menjadi tambah cerah. Apa namanya, tadinya kan mata aku ada kantongnya ya, karena sering apa, susah tidur ya, sering begadang, tambah lagi karena umur makin ya, usia ya. Sekarang nggak lagi tuh kan nggak lagi ya. Coba ke sini, kulit tangan nih, kulit kita nih semakin bagus tuh. Gara-gara minum ini, karena sering minum inilah. Dalam satu kotak ini isinya berapa ya? Tengok dulu ya. Dalam satu box ini isinya 24 saset ya. 24 saset. Ini satu hari 2 kali, pagi dan malam hari. Di sini ada cara penyajiannya ya. Nih, cara penyajiannya bisa pakai air hangat dan juga bisa pakai air dingin. Kalau aku sih sukanya pakai air hangat ya. Kalau air dingin nanti tambah gendut. Minum ini juga bisa ini loh, mengurangi rasa ingin makan. Tadi aku intinya makan banyak ya, semenjak minum ini jadi rasa ingin makannya tuh agak berkurang. Coba ya nanti, kalau siapa tahu ada yang mau, silahkan aja hubungin ini nih, bukti ya, dan terbukti kok aku udah merasakan manfaatnya. Oke guys, nanti aku lupa ini harganya apa ya, lupa apa ya ini. Oh nggak salah, oh kalau nyampe ke tempat aku 315, satu box ini 315. Oke guys, nomor 1 sudah selesai. Sekarang kita buka nomor 2. Oke guys, mana? Oke guys, sekarang kita buka yang nomor 2 ya. Separuh. Hati-hati karena ini sepertinya aku pesen ini nih, Ciput. Untuk sanggul cantik seperti ini guys. Tuh dia udah nempel sama ininya nih, jadi kita tinggal pakai aja. Nanti aku coba pakai ya. Nanti tengok dari luar aja ya. Nah, seperti ini guys cara makainya nih ya. Jadi kita nggak perlu pakai sanggul lagi ya, yang rambutnya pendek, khususnya rambut pendek, tinggal pakai ini aja, pakai langsung menyatu dianya sama rambut. Jadi nggak perlu pakai apa yang untuk penempel rambut lagi, sanggul-sanggul kayak gitu nggak perlu lagi. Pakai ini aja ya, seperti ini ya. Kita kan tinggal dikipet aja. Nah, sekarang kita tinggal menyatukan dengan hijabnya ya.
guys, seperti ini tuh kan, lihatnya besar kayak sanggul ya kan, itu kan kayak sanggul dia ya. Nah, nanti kita coba pakai hijab yang ini ya, kita pasmina, cocok apa enggak ya. Hijab seperti ini juga bagus loh. Tidak menggunakan darah tempat, aku menggunakan peniti. Ini guys, seperti ini. Nah, jadi kan cocok pakai jilbab apa aja. Ini harganya dulu, tadi harganya berapa ya? Satu ini harganya sini 181, kelihatan ya, 181, 500 sampai ke rumah aku di Palembang, 181, 500 saya ongkir. Dia beda sama yang di pasaran biasa ya. Beda tuh ya, tidak sama. Cantik kan? Dia masuk tebal juga, panjang, tebal, masuknya ke dalam ini, jadi lebih ya. Oke guys, kayaknya sampai di sini aja dulu ya unboxing dari aku. Ya, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke teman-teman kalian biar konten aku lebih maju lagi ya. Oke guys, makasih ya sudah menyempatkan waktu buat nonton video
ini aku. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Bye bye.